מן הסתם דאך קענען מיר גמטריאות, איז פאר א דין פון חלום. אמת טאקע די צייט איז ניט פון גוטע לטובות צו רעדן, אבער דער עולם עסט דאך, דער עולם פירט דאך נאך קארס, און דער עולם בלייבט פארט מען דאך נאך, מען פארט דאך נאך אין די קאנטריס, און מען פארט זיך אויף אפילו אויף היינטיגן סוכות איז נאך געווען אין דאס נאך מערער ווי אלע יאר, ס'איז פסח געווען מער ווי אלע יאר, זאל דער אייבערשטער טאקע געבן בענטשן יעדערן אז זאל דאס טאקע קענען טון און קענען געבן, אז דער יעדער פירן זאל זיך חס ושלום זיין צער אז אז ס'פאראן א. געווען א חידושים גבורים. חידושים גבורים פאנגט זיך אן, חידושים גבורים, אה, חידושים גבורים, מהגאון הגדול המפורסם ר' משה פיינשטיין, זיין געזונט און שטארק, מאריך ימים ושנים זיין. פאר אייך, און איך בעט טאקע אייער הסכמה לעולם, די שוין אנצוהאבן מיט גרויס כוונה, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים לקיים בנו חכמי ישראל, הם ונשיהם ובנותיהם ובניהם ובנותיהם ותלמידיהם ותלמידי תלמידיהם בכל מקומות מושבותיהם ונאמר אמן. זאגט ער מיר, זאגט דער רב כביגע דאך א מצוה געזאגט די מצוה דאך אויף מת ברבי איז זיך א מצוה להתענות. איי א גדול הדור האט א דין ווי רבי מובהק אזוי מבואר אין אלע ראשונים אין תוספות אין ברכות אויפן ארט א ראיה פון פון שמואל וואס שמואל איז געווען ווי א הלכה בפני רבי פון עלי. אריין געפילט נישט גוט. האב איך געבעטן אז דער עולם זאל מיר זאל מוותר זיין, איך וועל עס באצאלן בעזר השם איבער א יאר. דער מות המות, מ'האט איר געפונען א מות, מ'געווארט פאר אנטיפוס. מ'האט בודק געווען די ברייט פון ארץ ישראל, ולא מצאו תינוק בן תינוקת, מ'האט נישט געפונען א קליינעם אינגל אדער א קליין מיידל, איש ואישה, א מאן אדער א פרוי, שהיו בקיאים בדיני טומאה וטהרה. רופט אן אזויפיל, און זיי האבן געגעבן. אם אינו עוסק בתורה אין בידו כלום, שנאמר פרי צדיק עץ חיים ואין עץ חיים אלא תורה. שטייט א אט דאס איז אור אהבה לשחר ותורה אור, נישטא קיין אנדער זאך. ער קען זיך קלאפן קאפ אין וואנט א גאנצן א גאנצן טאג מיט א גאנצע נאכט, ס'וועט אים גארניט העלפן אויב ער לערנט נישט קיין תורה. המן האט אונז געהייסן אויסרייסן די ביימלעך, פרעגט דער גאון ס'איז א שקר, המן האט נישט געהייסן, זאגט דער גאון, א רשע מוז באקומען זיין עונש מידה כנגד מידה, ווען ער וואלט געזאגט צו אחשורוש אז מיין זיידע עמלק האט געזאגט מען דארף זיי הרג'נען און דאס איז דאס, וואלט ער אויך געהרג'עט געווארן אויף א גלאטן אופן. ער האט געזאגט עלילות און שקרים שטייט אין חזל, הונדערטע שקרים. דעריבער פיל איך אז ס'איז פאסיג אנצוהייבן מיט א ווארט פון דעם ראש ישיבה זכר צדיק לברכה. דער ראש ישיבה פרעגט א שאלה אז מיר געפינען אויף יציאת מצרים, וואס דאס איז איינע פון די יסודות, פון די גרעסטע יסודות פון אידישע אמונה, אז די תורה האט געגעבן מצוות אז מען זאל געדענקען דעם יציאת מצרים, תפילין און מזוזה און מצה און פסח, אז מען זאל געדענקען דעם יציאת מצרים. פרעגט ער, מתן תורה איז דאך אויך פון די גרויסע יסודות אין אמונת ישראל, פון די גרעסטע יסודות אין אמונת. משה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, האט רב מקפיד געווען, פאר ס'איז געווען א עת רצון מ'זאל ווערן א גרויסע עושר, און דער הייליגער רב אונזערע האט געהאט א שאיפה צו ווערן א גרויסע עושר. רב וואס מיר האבן נישט קיין השגה, די גמרא זאגט אין חולין דף קל"ז, זאגט די גמרא. האט אים ר' יוחנן געטראפן, אמר ליה מאן ריש סידרא בבבל, האט ער געפרעגט ווער איז אין בבל דער גדול, דער ריש סדרא דער ראש. תורה, בשעה שיתבונן האדם במעשיו ופלואיו הנפלאים, וויי דאס די רמב"ם העוו טו רעפיט מעשיו ענד פלואיו? וואטס די פורפעס אוו דיס רעפעטישען? די ענסער איז, מעשיו העז רעפרענס טו די תורה, ביקאוז די רד"ק סעיז דעט והנכתב מעשי אלקים ומעשי אבותינו יראו אן די פסוק אין ישעיה, סאו דעט דעט העז רעפרענס טו די תורה, נאט טו נעיטשער, ביקאוז והנכתב מעשי אלקים חרות על הלוחות, סאו די תורה איז מעשי אלקים, די האול תורה איז מרומז אין די עשרת הדיברות, סאו ווען די רמב. זאגן מיר אז אויב טלית קטן איז קיין אפי' ס'איז פסול אויב אז ס'איז פסול איז דאך גערעדט יא פון די שריי אויף די ליין צו יו יצא פסול ואין פסול אבער שטויס זאגט גאט קיין בכאי גמרא אז ס'איז נישטא קיין פסול בכלל דאס קען זיין ניט אין ירושלמי זאגט אז ס'אסור באכילה אבער ס'מותר באכילה אויכעט. יא. ווייל די זאכן אלע הייסן קידוש הנוח. די תורה אלע הייסן קידוש הנוח. כי עשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. וואס איז געווען צו גרונד דאמאלס? ווער ווייסט ווער איז פאראנטווארטליך פון דעם אז מען קען העלפן, מען קען מתקן זיין, מען קען א טובה טון און מען טוט נישט די טובה. ברוך השם דא צוזאמען מיר זענען געקומען דא אין דעם הייליגן מקום, דא אין דעם באבובער בית מדרש, דארט ווי מען לערנט בקדושה. איז ליגט יעדן איינעם א געוואלדיגער חוב, ליגט איינעם א חובת הנפש, א חובת הנשמה ליגט אויף יעדן איינעם. דאס איז געווען דער מעמד פון דער נביא, דעמאלט זענען צדיקים צדיקים נאך געשטאנען און האבן נאר מורא געהאט זיך צו טרעפן חלילה חלילה חרוב ווערן, האט דער נביא געזאגט אין נאמען פון אייבערשטן מען זאל נישט אויפהערן צו זיך געבעטן, מען זאל נישט אויפהערן צו האפן אז דער אייבערשטער קען נאך העלפן. דאס איז געווען דעמאלט. אבער היינט האלט מען דאך נאכן חורבן. די דעלעגאציע פון די רבנים וואס זענען געווען ביי מיר מיך בעטן אז איך זאל איבערגעבן אין בית המדרש די אסיפה פון אזא הייליגע מצוה, פארשטייט זיך אז איך האב באלד מסכים געוועזן, נאר ליידער עפעס האב איך געבעטן אז זיי זאלן ברענגען אנדערע רבנים הגדולים וואס. ער האט זיך צוליב גערעדט קעגן הרשב"ם, גיי איך גיב א בר מצוה פון א בחור דארף מען ניט רעדן וועגן צו געבן, א בחור פארשטייט ער ניט וועגן געבן, כ'בין דער געווען דער גרויסער בחור, גיי איך גיב א בר מצוה, אז די מינקי האט שוין אמאל פארשטאנען אז. ער וועט עס ענדיגן אין צען יאר, אבער דאך וועט ער וויסן אז אין צען יאר ער האט זיך דורכגעלערנט שס מיט תוספות און קען עס בעל פה, און מען זאל זיי געבן א שטיקל תמיכה, און גלייבט דער אייבערשטער די תלמידי גדולי ישראל דארט, ראשי ישיבות. האבן מסכים געווען, און מ'האט עס אנגענומען, מ'האט געמאכט א ועד פאר דעם, און ברוך השם היינט לערנען דארט אנגעמאלדן האבן זיך פאר. צוויי.